Mae'r fideo yma yn rhoi trosolwg o'r Weithdrefnau Diogelu Cymru, y fel y mae'n berthnasol i plant a phobl ifanc sy'n wynebu risg o gamdriniaeth. Mae'r fideo yma yn rhoi arddangosiad o sut mae'r ap y Weithdrefnau yn gweithio ac yn canolbwyntio ar strwythur a cynnwys Adran 3, rhan 1 a rhan 2 o'r Weithdrefnau. Felly, wrth mynd i fewn i Adran 3 rhan 1 sydd yn delio hefo'r ymateb i adroddiad neu hysbysebiad am blentyn sydd mewn berygl. Da ni weld tudalen cynnwys yr adran yma sydd yn cychwyn hefo trosolwg o'r adran. Wrth defnyddio'r gweithdrefnau yma, pan yr ydych yn weld blwch cysgodol, fel yma ynglyn â gwasanaethau cymdeithasol, os ydych chi'n clicio ar y geirfa ac ar y blwch, mae disgrifiad neu esboniad o'r term da chi wedi dewis yn dod i fyny. Fel y welwch rwan ynglyn â gwasanaethau cymdeithasol. Lle rydych chi'n weld testun beiddgar, fel yma y camau i'w dilyn ar ôl derbyn hysbysebiad, os ydych yn clicio ar y geirfa yna, mae'n mynd â chi wedyn i'r tudalen berthnasol, a fel y welwch y wybodaeth a'r manylion yr ydych chi angen. I mynd yn ôl tudalen, da chi'n cliciwch y saeth gefn neu'r naratif bach ar frig y dudalen. Felly yn ôl i Adran 3 rhan 1. Mae'r manylion wedyn ynglyn â ymateb i adroddiad. Mae'n mynd i dop y tudalen. A mae yna disgrifiad wedyn o'r camau sydd yn cael eu cymryd wrth ymateb i hysbysebiad. Y dasg sydd angen i wneud, y wybodaeth sydd yn cael ei casglu, a'r camau y ddylai gwasanaethau cymdeithasol eu cymryd wrth ymateb. I mynd nôl, clicio'r saeth gefn neu'r naratif bach. Mae yna wybodaeth ynglyn â'r camau gweithredu, ond bwysig mae yna wybodaeth wedyn ynglyn â ymgysylltu â'r plentyn a'r teulu yn ystod y gwiriadau a thrafodaethau cychwynnol. Felly, disgwyliadau ynglyn â gweld y plentyn, yn enwedig pwysigrwydd, weld y blentyn yr un diwrnod, os yw'r amgylchiadau yma yn chwarae allan. Pwysigrwydd ac angen rhoi gwybod i'r plentyn a'r teulu am yr hysbysebiad, ac wrth mynd i lawr mae yna mwy o manylion. Mae yna awgrymiad ymarfer ynglyn â rheoli ymateb cyntaf rhieni hysbysebiad, a mae gen ti wedyn mwy o wybodaeth i helpu chdi ynglyn â'ch ymarfer. Wrth mynd yn ôl i'r tudalen cynnwys, mae yna disgrifiadau wedyn ynglyn â'r penderfyniadau sydd yn cael ei wneud wrth dderbyn yr hysbysebiad, a mae hwn yn cynnwys y camau i cymryd ynglyn â rhoi gwybod i'r ymarferydd sy'n adrodd am y penderfyniad. Y camau i'w ddilyn os oes rhaid amddiffyn ar unwaith a chamau brys. So i fewn i'r tudalen. Dyna'r wybodaeth, y manylion, y disgwyliadau ynglyn â pethau fel cynllunio camau gweithredu brys i'r plentyn, y dewisiadau sydd ar gael ynglyn â sicrhau amddiffyn plentyn ar unwaith, wybodaeth ynglyn â pwerau gorfodol. Wrth mynd yn ôl, y camau wedyn ynglyn â'r drafodaeth neu'r cyfarfod strategaeth. So yn y darn yma, mae yna disgrifiad o diben y drafodaeth neu'r cyfarfod strategaeth.
Y rheswm yr ydyn ni'n gael y drafodaeth wneud cyfarfod yn y lle gyntaf. Pryd mae'n addas a pam y ddyliech chi gael cyfarfod neu drafodaeth. Amserlennu y gyfarfodydd neu trafodiaethau, y camau i ddilyn ac yn ymlaen. Felly mynd nôl. Mae yna disgrifiad wedyn ynglyn â'r ymholiadau adran 47. Beth yw'r tasg, diben yr ymholiadau, y proses i'w ddilyn, rôl y gweithiwr cymdeithasol. A mae yna nifer o awgrymiadau ymarfer sydd yn bwysig ynglyn â casglu gwybodaeth fel rhan o ymholiadau adran 47. Mae'n hon yn bwysig i'r unigolyn sydd yn arwain ar yr ymholiadau, ond hefyd mae'n bwysig i'r ymarferwyr a fydd yn cyfrannu tuag at yr ymholiadau. So mae gen ti sens wedyn o'r math o'r wybodaeth mi fydd na ddisgwyliad i chdi ei rhannu. Wedyn mae cynnwys adran yma yn canolbwyntio nid jyst ar tasg yr ymholiad adran 47, ond hefyd pwysigrwydd dadansoddi a gwneud penderfyniadau. A mae'r darn yma yn rhoi syniadau a cwestiynau ymarferol wrth dadansoddi y wybodaeth sydd ar gael, wrth ystyried a yw'r plentyn mewn perygl. A fel y welwch, mae yna awgrymiad ymarfer a fydd yn helpu. A sut yr ydyn ni wedyn yn defnyddio'r dadansoddiad a'r gwybodaeth wedyn i cyrraedd penderfyniad, a mae gen ti yma y manylion, y penderfyniadau y ddyliau cyrraedd mewn ymateb i'r ymholiadau adran 47. Mynd yn ôl i fewn i'r tudalen cynnwys, a mae gen ti wybodaeth bwysig hefyd yma ynglyn â gweithio gyda'r plentyn a'r teulu yn ystod yr ymholiadau adran 47. So dyn ni'n mynd nôl. Mae yna ddisgrifiad o'r pwysigrwydd o gweithio gyda'r plentyn a teulu. Y pethau y ddyliau ni ystyried wrth gweithio hefo rhieni a plant. Yr elfennau y ddyliau ni rhoi sylw tuag at ac ystyried. Felly mynd yn ôl i tudalen cynnwys. Eto unai clicio ar y naratif bach ar frig y dudalen neu ar y saeth gefn. A rydyn ni'n mynd nôl wedyn i'r prif dudalen sydd yn setio allan y wahanol adrannoedd. Felly awn ni rwan i fewn i adran 3 rhan 2 sydd yn delio hefo'r penderfyniadau a chynadleddau amddiffyn plant cychwynnol. Fel y welwch, y tudalen cynnwys sydd yn cychwyn hefo trosolwg o'r adran. Mae'r adran yma yn sôn am y penderfyniadau am yr ymholiadau A47. Atgofia ni wedyn ynglyn â'r penderfyniadau i'w hystyried. Pwy sydd yn gwneud y penderfyniad a sut. A fel y welwch, mae yna nifer o awgrymiadau ymarfer i'w helpu. Mae'r adran yma o gweithdrefnau hefyd yn cynnwys manylion ynglyn â'r cynhadledd amddiffyn plant gychwynnol.
Beth yw'r tasgau'r cynhadledd a'r grŵp sydd yn cwrdd? Yr amser y gynhadledd amddiffyn plant gychwynnol, fel y welwch o fewn 15 diwrnod gwaith o'r cyfarfod neu'r trafodaeth strategaeth diwethaf. Pwy a fydd yn cymryd rhan yn y cyfarfodydd? Welwch y list ynglyn â presenoldeb. A mae yna mwy o manylion sydd yn dod wedyn ynglyn â proses diben nod y cynhadledd. Mae yna wybodaeth yn yr adran yma ynglyn â cynnwys plant a rhieni yn y gynhadledd amddiffyn plant. So os ydyn ni'n mynd i fewn ynglyn â cynnwys plant yn y gynhadledd, pwysigrwydd, rôl y cadeirydd a'r gweithwyr cymdeithasol, wrth paratoi wrth cymryd rhan ag ar ôl y gyfarfodydd. Mae yna awgrymiadau ymarfer pwysig yma, fel y welwch, fel y siampl, rhoi llais i blant a phobl ifanc yn y gynhadledd. So, mae'n mynd â chdi wedyn i'r awgrymiad ymarfer. I bobl sydd yn cymryd rhan yn y gynhadledd cychwynnol yma a fydd na dyletswydd i paratoi adroddiad ar gyfer y cynhadledd, mae'r darn yma'n bwysig iawn. Oherwydd yn y darn yma mae'r manwl ynglyn â pam y ddyliech chi sgwennu adroddiad pwysigrwydd a hefyd manylion wedyn cynnwys yr adroddiad yr ydych chi'n paratoi ar gyfer y cynhadledd. Mae yna wybodaeth wedyn ynglyn â'r broses, y cynhadledd amddiffyn plant, agenda, amserlen, cofnodion ac ymlaen. Mae darn yma hefyd yn cynnwys manylion ynglyn â'r gofrestr amddiffyn blant. So wrth mynd i fewn, disgrifiad o beth yw'r gofrestr a'r pwysigrwydd, y categorïau o'r plant sydd yn cael eu gofrestru ar y gofrestr amddiffyn plant. So mae yna wybodaeth wedyn ynglyn â y penderfyniadau ynglyn â rho enw plentyn ar y gofrestr, a fel y welwch mae yna awgrymiad ymarfer i'w helpu. Yn y darn yma hefyd, mae gennym ni'r wybodaeth ynglyn â'r cynllun amddiffyn gofal a chymorth amlinellol. Wrth mynd i fewn, pwy sydd angen y gynllun, cyfrifiadelbau ynglyn â dod â'r cynllun i gilydd ac i rheoli ac adolygu'r cynllun, a cynnwys manylion wedyn y cynllun ei hun. Mae darn yma hefyd yn disgrifio cyfrifiadebau y gweithwyr cymdeithasol, y cydlynydd amddiffyn y cynllun amddiffyn gofal a chefnogaeth, a hefyd mae darn yma yn sôn am tasgau eraill ar gyfer y gynhadledd amddiffyn plant. Fel y welwch, mae'r wybodaeth ynglyn â'r tasgau eraill. Felly, wrth cliciwch y saeth gefn neu naratif bach ar fryd y dudalen, rydyn ni nôl wedyn i tudalen cynnwys. Clicio nôl a wedyn, da ni nôl i'r tudalen sydd yn disgrifio'r wahanol adrannoedd y gweithdrefnau.